Yadra ni mata vinaka. Yadra vinaka Dems. Yes. Yadra vinaka Eleanor. Yadra vinaka, yadra vinaka to everyone tuning in this beautiful morning, to all the mothers out there that are preparing breakfast this beautiful morning for their kids and also for the family members. Big yadra vinaka, vakatale kina to all the students that are boarding the bus this morning, making their way to school, especially to the year 5 and year 7 who will be sitting for their second and last paper today, which is the mathematics paper. We wish you all the best, and we hope that you are fully prepared to take on that paper. Na tiki ni pepa qori, nothing is difficult. Na ka kece vulica, ena tiko na pepa qori, take your time. Most of the kids, qo na advice yani ena mataka nikua, take your time, don't panic. Read the questions carefully, answer it nicely before you proceed to the next question. Io. Don't ever leave a question unanswered. Io. Eh? Oco, oco. Eh? Ko vakadua ni dua na so ni dua na taro, mo biuta me lala. Sauma, tavale mo na sauma. Kevaka e dredre, toso, lesu tale mai. Donu vinaka. Eh? Lesu tale mai. Right. Kakua ni vakataotaki iko na time e lako tiko to all the year 5 and year 7. All the best for today. Timi mai na Forestry Training Centre, na Ministry of Forestry, tabana qaravi vuli, eratou sema toka mai qo na keba ni mataivalu FTG. E qaravi tale tu ga kina na veivakasarasarataki. Io. Me vei iratou na kena liga ni veiqaravi. Eroni Suvia, kei na matavuvale. Era rai ena vu ni veiqaravi ena mataka edaidai. Ena President Plaza e Suva, ratou sema voli toka mai ena mataka vinaka edaidai, yadra vinaka, Mister Pramendra Singh, io, from the President Coffee Land family at President Plaza Samabula, na nona advice ena mataka nikua vei keda, stay safe. Na valevu. Demesi, na cava dou vakarerei iko na ko sa ka lailai kina? The only thing that dau vakarerei au sa i koya o ratou na noqu bu. Ko ratou noqu tukai. English, kerekere. My grandfather. My grandfather's brother. Yeah? The whole grandfather, eh? Because they don't allow the vanua ni sisili from the village. Right. Is e vaka e vanua lai drodro mai cake kina wai. English, yeah. English, kerekere. The vanua, the way the streaming coming from. Right. Yeah. So we go and play there. Right. Play, and what we do when we play here? Is it far away from the village or just nearby? Just close to the village, close to the water, but like in the neck of the water. Right, right, right. Ulu ni wai cake. Io. Io. So we go there, but it's like a sandy side of the river. So we go and play there. So when the, ni gauna sa vuvu kina wai, when the water is blow, right, the water coming down, eh? So people will washing from down there. Right. When So the washing area is down the river. Yeah, because they don't allow us to go and play there or bathe up there. Right. Make the water dirty. Yeah, because we always, what we do, we play here there, then we vakavuvu the wai. Yeah. Yeah, from there, when they shout from there, sometimes we leave our clothes and run away with our only support. Oh, yeah. Oi. Yeah. We run to the road, hide away, because if he saw you running and you come there, he don't care about your father or mother or someone at home. Right. Just come there and discipline you in your own home. Right. In your own house. Nobody will talk. Yeah. Io. The village life, eh? Right. Io, io. Yes, yes. So if you better hide yourself, no one catch you. Right. If they catch you, so you have to be careful. Today, tomorrow, or next week. Oi. Whenever you meet, in the house or in any other place, right, you'll meet grandpa there. Ai, caka. Even if it's 2 weeks ago, and you are hiding away from grandpa. Discipline is discipline. Yes, no, if you're hiding away from grandpa will never forget. Never. Never forget. Okay, okay, there's one question I would like to ask this morning, Demesi. How can he know that you are there? Yeah. Oh? Even though he didn't see you. Yeah. The voice. This one is a Oh, he will be coming there? Because we will be shouting. Yes. Okay. And jumping from top. Vaka e vanua ni rikarika. Mokili, mokili. Jumping from top, from to the water. Head first. Yeah. Head first me liu na mai na tagi. Because na ca ni tobu ya matarisiga, eh? Right. Oi. So it's very deep. Deep. We go and jumping from there right to the water, then play on the side like this. Right. Vanua dau bini. Because, okay, sometimes you silly there without any clothes. Yeah, the time when we coming for class 5, class 6, class 7, say no clothes. Why the, imagine, eh? Village life is good, eh? If you go this time again, Ken? Vakadua, lolombo all the time. This time, Adi, it's different, eh? Because the rules too are there, eh? Lolombo all the time. Na lawa, eh? Sa gauna qo na lawa sa rerevaki sara. Sa Vakadua, Vasili. Right. Na option e tu. Vasili me raqoraqoro na samu. Yeah, it's different. That time is changed. Yeah. Now you can even see primary school and that kind, eh? Yeah, yeah. Because the movement, toso na gauna, eh? Right, yes, true. That time, 5, class 5, class 7. Yeah, class Still. What are some of the different types of punishment or like, na, era solia o koya. Io, era solia o koya, right. Kini se? No, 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 kini is for only bubu yalewa. Okay, io. Bubu yalewa. For tutu tagane, they have their makita. Oh, io. Okay. Yeah. Oi, makita. Oh. Makita, dua ko na dua ni lawa. Oi. A makita ko na ka kau mai. Right, right. Then you remove the skin. Yeah. Sa qai dau mai vakamamaca tu vaqo ena doka ni vale. Right. Se na dela vu ni vale vaqo. Vakamamaca. From there, you know ga makita. Makita is a very strong stick too. When it's dry. Right. Io. So, ke will gonna discipline you. You will meet makita along the way. Right. Along the way. No, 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 okay. Because whenever you do, na gauna o caka kina vei koya, via malumu sara tu ga na nomu vosa levu. Kadua. Dina sara? Yes. Okay, dua tale na taro qo. Bubu, bubu yalewa. Right. Yeah. Where is her favorite spot to give you the lesson? Sagana. The hip, the sagana. Sagana, sagana my hip. Na cava qo? Yeah, yeah. The sagana. The joint. Yeah, the in between the knee and the The fleshy area, the fleshy area. Yeah, this part. Yeah. Please show the listeners. Show the listeners who are tuning on our live page this morning. Let me see. Show our listeners who are watching live on our live page, the technique, their fingers. Yeah. They will use this one. Yeah. Eh? Because this one never, e sega ni dau laurai vakalevu. Ooh, lei. Some people, they kiniti me mavoa, eh? Very painful. But they know. Yes. They use this one and this one. Yeah. This one. And depending on how the heaviness of your mistake. Yeah. And kevaka e bibi sara nomu cala, era na qai vakamirika. And imagine if Bubu doesn't cut her fingernails. Yeah. Oh. E lau kini vaqo, qai soro vei ira na noda bubu, sa sega toka na batidra. Qai lako vata kei na katibati. Lako vaqo. Sa biuta tu na yavamu na fuloa. Se lako ga ni kina, o koya bu sereka. O yau sa biuta na fuloa. Those were some of the very haunting memories that we have as children. Au sa dau sega tu ga ni taleitaka meu dau laukini. Io, eh? Io. Au bolea, please give me the stick here or here, eh? Io. Se me moku na yava. Io. Ko na kini, oh, the, man. Baleta na thighs, it's a very, like, fleshy area, eh? Io, io. Oh, e lewe, mosi sara ga, mosi sara ga ni sa tu. Okay, talking about the technique of the veikini from the bubu yalewa. Na kena vakayagataki na liga, eh? Right. Dua tale na taro qo on how to milk the cow. Right. The technique. Using the For me, because I never do the technique of milking the cow. Oi. I never saw that before. Right. Oh, okay. Yeah, right. Mika is an expert. When Mika described that thing, yes. I was huge lesson to us. Yeah, huge lesson. He's an expert at milking the cow, Mika. Oi. Yeah. Yeah. I never tried. Cava tukuna Mika? Cava, cava, cava? Wadruca. Io. Me Masia. Masia me. Mikaela is very, yeah, she's very smart. Professional. For me, yeah, I never come across, yeah, to milk the cow from the Have you ever drink the milk, the sucu ni bulumakau? Yeah, already. Yes. Oh, very nice. Dodonu ga mo kila, se? No, this from Naitasiri, River Start. From Naitasiri. Right. So from there, first time for me, right, to drink the milk of the cow. Donu vakavinaka. The vata. Io. Yeah. Tukuna o koya, tukuna o Mika, e vakalasitaki tu na sucu, eh? Oi. Io, ni draki batabata vaqo, ena lailai na sucu. Baleta ni tukuna o koya na vadu se cava, qai tiko e dua na wainimate se cava. Mera dau cula kina mera ni nodra vinaka na sucu. Me qai biu tani na sucu ya, sa qai tiko na sucu. A qai tiko na tester, vaka na thermometer se cava. Okay. Ia, na testaki kina na sucu. Na kena vinaka ko rejectaki. Io. Ena, ko dau volivolitaki tale na koro. Oh, okay. Io, 50 cents se cava, io. Okay. Sa qai tiko ga ko kau vei iratou na chilling center. Kena, io, na chilling center. Ko ratou ko approve taki. Baleta ratou na lai testaka tale. Right. Right. Okay, vakavinavinaka vei kemuni kece na dau susu manumanu, vei kemuni kece na tutu bubu ni dau veivakavulici ena veigauna sa oti. Me yacova tiko mai nikua na ikuita vata kei na gauna ya. Io. Vata kei na ikini, vakabauta so se laukini tiko ena gauna oqo. Io. When was the last time you have the ikini? Yes, I still remember my namesake. Io. My namesake, io, momo. Noqu talailai. Talailai. Right. My namesake from Wainaloka, Levuka, Ovalau. Right. O, noqu yaca, because I was not listening during church. Right. Raica, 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 Yeah, I was not listening during church. Vale ga dou cata sara o noqu yaca. Meu dau rai mai muri. Niu sa lako vaqo, meu rai tu ga e liu, vakarorogo, kua niu rai muri, qo ni lagasere, qo ni masu, meu bobo. Ni sa raici au mai o noqu yaca, niu sa sega niu vakarorogo ena vanua ni lotu. E au sa kila sara tu ga na cava sa tarava. Qai o koya na nona concentration level e negative one. Io. Ka mo cakava so, e? Kevaka bata se malumalumu tu kina nomuni qavokavoka, e? E, a cava? Na ka mo ni cakava, ni vuni dua tamani liuliu mai tamera. Io. Me tu matamuni mo ni rai tu i muri. Io, me sa calata na bula tawamudu. Elei. Rosi ni Gau, ele Sitinai Tukana, ei, yadra re ga masi. Ei, ni totoka mai, me caka na yadra, yadra. Kare. Io. Holy Cross Church Compound, bula re ga masi voni re. Kamini eli. Mesake Vusu ni Tokalau. Wow, Sadina. Ei, Mes, yadra vinaka, yadra vinaka. Sa taba dau sara li kakana qo ele noa. Vanua ni vinaka, keitou sa loloma vakabibi tale. Dina sara. Vakanuinui vinaka vei ira na luveda. Io. LD. Ena vuku ni lana ni siga nikua. Sota na sa mataka ni mataka. Io. Maroroi tiko na bula. Sawani. Qo Kurumudu.